run away. I te piaxan i mæ frixetti? No. E dove son i teu frixetti? Cöse? I teu frixetti de Natale! No, mi no ghe n'ò beseugno. Oh no! Oh no, ma no veu dî ninte. No, ma l'é terribile! No, mi staggo ben, davei. Ti porriësci provâne di mæ de frixetti! No, te ringraçio, ma no. No, davei, veuggio che ti ne preuvi un! Che ti me lasci quetâ! Ma no, ti te devi decorâ pe Natale! No veuggio de frixetti. Ma armeno uña! Ti porriësci, no sò, aveighe... No. Unna balletta rossa, no, ò un pö de luxiñe, no, ò magari, no sò, un candin, unna candeia, quarcösa coscì. No! Manco un bello presettin da mette co-o caminetto, magari, ò se no ti preferisci, voeiva dâghe doî fiocchi de neive, ò anche, no sò, de campanelle pe fâle sunnâ assæ ben belle, se ti te veddo ben. No, no. Ma ti stæ beniscimo! Scì, va ben, porrieiva dî che i son belle. Penso che ti te siggi o ciù bello erbo de Natale! Cöse? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I te piaxan i mæ frixetti?